Various programs, कळ्ळें, basically to promote Goa, to promote Goan culture, कळ्ळें, आनी give opportunities to all the youngster, जे जे भुरगे करतात, नवीन नवीन प्रयोग करतात, नाटकां करतात, कविता बरयतात, डान्सीस आसात तुमच्यो, कळ्ळें, किंवा नाटकां करतात. Everybody has been given opportunity to do this. Plus we do some outside programs, कळ्ळें, भायले कित्याक लोकांक तांकां पळोवपाक मेळ्ळी, लोकांकूय मेळ्ळी आनी भुरग्यांकूय मेळ्ळी. भुरग्यांक इन्स्पायर जाता भायले बरे बरे आर्टिस्ट पळयतकीर की why not. Specially Rajiv धुरी सारको फाटले बी हाजो भुरगो गाता ते पळयतकीर आवय बापाकूय दिसतलें, अरे, म्हजो भुरगो बरो गाता, ताणें अशें गावचें. So they start sending for training. So अश्यो वेगवेगळ्यो गोश्टी ताजो लिंक आसता. तो कितें डायरेक्ट असो इम्पॅक्ट जाता असो न्ही, तो वेगळ्या वेगळ्या भशेंतल्यान इम्पॅक्ट जाता आनी that was the job of Rabindra Bhavan for last many years. So this year there was a proposal from producer Rajendra Creations. So I am Rajendra, it's my production house, but my wife is also there. So तिगेले proposal की why we can't show this free on Statehood Day. हांव म्हणलें, सी, म्हाका कशें आसता, खंयची गोश्टी करता आसतना if government is also there. So she said, "We'll send it to AG." हांवें थंय धाडलां. सो हांगा आयल्यान तेन्ना पयर as per decision of the committee, committee has taken the decision to celebrate this Statehood Day by screening Claudia film free to all the public. फक्त इतलें बरयलें तातूंत की ह्या फिल्माक जर येतलें, हें फिल्म आसतलें 30th, 3:30 p.m. at Pai Hall आनी हाज्यो free tickets are available at ticket counter from 10 a.m. to 12:50 p.m. आनी 4 p.m. to 6:30 p.m. So कोणाकूय हेचे त्रास जावचो न्ही, थंय गर्दी जाली जाल्यार ताका लागून त्यो तिकेटी दवरल्यात आनी येवन कावंटराचेर व्हरच्यो. So you are aware, हे फिल्मान शिशीर शर्मा आसा, मीरा वेलणकर आसा, मुकेश घाटोल आसा, उमर लॉयला पेरेरा आसा, लुलू फॉर्तीस आसा, ह्युबर्ट गोम्स आसा, जितेंद्र नगरशेखर डॉक्टर आसा, सोनिया शिरसाट आसा आनी चायल्ड आर्टिस्ट मिनर्वा नायक आनी मानस तारक आसा. हो शो खुबसो पॉप्युलर जाल्लो आसा आनी that's why managing committee since that proposal had come. आनी कोणें दिवन आतां थोडे म्हणटले की आमकां करपा आशिल्लें. So nobody came with the proposal or any idea of such thing. So any idea people have in their mind, they can always come forward to Ravindra Bhavan. Is always open for कितें, we always entertain सगळें. आतां पयर तुमच्या बुकाचे release, book release, first book release, this is free of charge. We give them platform. Doing all nonsense. I think this is the best way. Let people come, let people support Konkani, let people support Konkani music, let people support good work done in Goa. That is the main message we would like to give through this Ravindra Bhavan. Government has given us the full freedom to do all such good works, and we have been keeping informed to Director of Art and Culture, जाचे कडेन आमी connected आसात, and to government. So this is a good opportunity for all Goans and on the Statehood Day तांणी सगळ्यांनी म्हणटा म्हाजो फायदो घेवचो, तिकेटी जाता तितले बेगीन ताणें आपल्यो कलेक्ट करच्यो. Thank you. Any questions? विचारा.